Alfa Maria leo wafala jasi kwa hiyo ni jasi aya nango ditega sabage pa muganao na kulishika dashitika njiani jasi kadakita njiani mugana tuwatu osa dandaula osa opa osa shidamanta tiye ni ferizibanga zatu za jirungamo omabwa mpini akakaka awa akutitosa dosawa tikangwamba kubweza fire ikhala ngozi ndikwabwino tipatsane ulemu mwaona my friend amene avulalira mukanakhala kuti munakaona nzomvetsa chisoni ineyo ngati munthu mmodzi odziwa bwino katswiri wakafukufuku amene anapanga zimene zijazo ndampeza kale ndipo musadandaule ndampeza kale tiyeni tisakadandaule kwina kulikonse timbokhala pa 17 anthu amenewo atasekeredwa ndipo ndikupangani kodi anthu amenewo atasekeredwa kandi wa polisi kayani wachani atasekeredwa ife sanatsate malamulo ineyo malamulo ndimadziwa ivi nizokutetezerani ineyo ndili nazo pamene ndili pano zimene ndavalazi nzokutetezerani kuti ndikunamizeni yani sindingamamva kutentha ineyo mthupimu kumva kutentha ndikudziwa kuda kuti sindikutetezani palibe zimenezo ndipo ndikukutsimikizirani palibe chimene chingakuchitikireni tiyeni tigwire ntchito talemekeze a UTM talemekeze a DPP talemekeze a MCP koma tikuti akatiyamba kulemekezana tilemekezane sinkhani yabwino ya my friend amene sakhalira mpaka na akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president kodi iwawo mbuyomu samapanga matemo ine ndili ku State House anthu amachoka pano mpaka na kudzafika pa main gate ya State House so lero sikulakuika kuti inu mukamuteteze vice president ndimankhula mawu enough is enough tiyeni tipatsane ulemu dziko lili latonse endi tisaopsezane aliyense ali ntchito yake amene akufuna kuopseza nzake akayambe ndale ndatipeza ifeyo kunoko ineyo ntchito yanga ndi yausitikali ndi usitikaliwo ndinaona kuti iyayi ndiusiye ndikayambe ndale ndendama ndazisiya ndabwera ku ndale so pasakhale kulowerera pakati pa usitikali ndi ndale ndi zinthu ziwiri zosiyana ndetisaopsezedwe ndikudziwa mwatopa koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni nthawi imene zimachitika zimene zijaine kuti kulibe ndaoneka lero ine kunalibe abwa mpini ena akakhakha adukanipanga ataki pa Shoprite ndinu ana mwachepa kumene muli kuzani tsiku lina ndisabwezera ndipo ndikunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino ngati ndalakwa ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera ngati ndalakwa nditengereni ku koti noti kundipanga ataki pa njira ndisabwezera ngati mudzapuse kupezeka kuti mufuna kundipanga ataki mukadzabwera ndi chilolezo chaku koti ndisavomereza kuti okay koti yanena kuti ine ndikaonekere pakuti noti kubwera mwachibwana mopanda kupanda chipepala chaku koti chokuti munthu uyuyu tikufuna timmange warrant of arrest zachibwana zimenezo ndichenjezeretu pobwera kwa ine aliyense amene afuna manga ine abwera zatimange koma abwera ndi warrant of arrest noti kungobwera mapazi potopoto tiyamba napo kwenepo nakutisirine nimadana nazo. Thank you. DPP oye! DPP oye! Sidi kumba wakala swali sowe niyo. Jala mamba. Yes. Mandi sowe? Abichalo ya 2 minutes abichalo. I'm in cabinet. 2 minutes.
Kwa isara mono hili TBB oye inene na kurasa mbili Hamadi leo wafanya kasi kwa hiyo ni jazz Aganambo ditie kasaba keta muganawo na kulishika na chipika njia Osa dandaula, osa opa, osa chidamanta Tie ni felisipanga zatu za jirungamo Oma wambini akakaka awa Abudito sawa Kigangwamba kubweza fire Ikawangozi Ndibawiro kibatane uremu Mwaona my friend amena vulalira Mwana kaudi munagaona nzombesa jisoni Leo Tumotsi Otiwa bwino Katiri waka fukufuku Amene anapanga zimene zichazo ndampesa kale Ndibamu sadanda ule ndampesa kale Tieni msakadanda ule kwina kuli kose tingo kala Pa 17 Antu amene atategeredwa Ndibamu kuna nani promise Antu amene atategeredwa Kando barisi Kayaduwa chani atategeredwa Ifo sana sade malamulo Leo malamulo ni maziwa Ifi nizokutetezerani ineyo nilinazo Pamene nili pano zimene ndavalazi nzokutetezerani Sini mmanze mutentha ineyo mkubimu Kumva mutentha Mukuchiwa kuna kuti sinokutetezani Palibe zimenezo Ndipano kutsimikizirani Palibe chimene chinda kuchitikireni Tieni tigwire ntchito talemekeze IUTM talemekeze DPP talemekeze IMCP Koma tikuti akatiyamba Temekezane Sikhani yabwino ya my friend amene zakhalira Mpakana akapezeke munthu kugona mchipatala Chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president Kodi iwowo mbuyomu samapanga matemo Ine ndili ku State House Anthu amachoka pano mpakana kudzafika pa main gate ya State House Sole sikulakunika kuti inu mwamuteteze vice president Ndimankhula mawu Enough is enough. Tieni tibatane ule muziko lilina ronse Endi bisaopezane Aliye sali nchiro yage Amina kufuna kupeza nzage Agambe ndare Ndadi peza ifegu nogo Ine nchiro yanga ndiya usidigari Ndiya usidigari yo ndinaona kuri iai Ndusiye ndigambe ndare Ndenda mandazi siya ndabwera kundare So pasakale kulowerera pakati pa usidigari ndi ndale ndizinto ziwiri zosiyana Ndeli saopyezero eti ndikudziwa mwatopa koma ndikutsimikiza palibe chimene chinga kuchitikireni nthawi imene zimachitika zimazichende nkuli kulibe ndaoneka lero ine kunalibe abwampini ene akakataka akutuka ndipanga ataki pa Shoprite ndinu wana mwachepa kumene muli sikulima ndisabwezera Ndipandi kunena chilungamo ndisabwezera ngati simuzandipeza bwino ngati ndawakwa ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera ngati ndawakwa nditengereni ku koti noti kundipanga ataki pa njira ndisabwezera ngati mudzapuse kupezeka kuti mufuna kundipanga ataki mukadzabwera nditiyolese cha ku koti munthu yuyu tikufuna timmange warrant of arrest zachibwana zimenezo ndichenjezeretu pobwera kwa ine aliyesa amene afuna manga ine abwera zani mange kumabwera ndi warrant of arrest noti kungobwera mapazi poto tiyamba napo kweneko haini siri ni madana nazo. Thank you.
Kibango funa voti akupa kuwawa amweja ni kodi akupa kuwawa amweja ni kodi mtokoze kwa mbili nos amene munabwera makhamu bwera kudzanira kusero ananyimanga Friday nda ona wonderero kwa mbili komanso ndazira ndo madikonda na Central Region komanso anaheba ya DBB Boma hiyo oza matati kwa kuti nkhani lokoti tikira koti aweruze mulandu eti kwa muno wake ne siduzo na kwa chipenda kwa sunzo ndijani yayi eti DBB oye tukufana kweli ndiye mwauze le 2013 tukufana le 2013 bwana kanisani mama ile sima magazi tukulepera mwanga ndufuna kutumisa nena kuti MCP ja ineli inyende kwa Central Region manopo ile simpa ngana zaji bwana ndiye anthu ndimakwenda kuseka kwa mutambolo wa ndiye amalima mpana mpaka gugo kula digilire bwanji DBB oye macho paka gugo abaga gugo kuti adziwe kalidwe kake chifukwa chakutokosula okha alikokosolanda kukhala tipapaka misonkhano yathu mwamtendere palibe amene mamanaye eti nde zifo kuti gale phera iwaja momwe apereke mafuta apereke forex apereke chimanga kwa anthu agule fere zotsika mtengo akamba kuti manga kulisamaka misonkhano amatero ngati anthu anawombeza okha kunena kuti adzapereka fere zotsika mtengo adzapereka forex china chilichonse analembeza okha nthawi ija 2020 nde lero dzafule kwakumbutsa anthu kuti yasana pange ndipantholakwa komanso amakhana mapanga za dzikwani chani chanjira pangadala kuti tiona dzikwa njaje timafuna lero akanatsale lero akanangotuna lera dzikwa njaje amathaliliro kodi nde andiko adzionera kuti chaka chimene kalipo maemu sipirizoka ndi chilicho kodi pasi system namba ndikuvota mavoti tikhatomanga silitopa silifoka siligonja iya eti zakukhoti zomuzisiya zimene zozo ngati ndinolakwa khoti zagamula ndi mpholakwa komanso ngasine ntholakwaso khoti zilaniso kodi zagamulanso koma nkhaleki pano ndonena kuti boma la MCP lichoke litipita DBB andimanga ndakandafa ngati ndanyinyaka ngati sinadwale ndino bwino chiliyonse chimayenda akuti ufuna kusintha anthu makaganizidwe azitantha chipina anthu oyipa pamene anthu oyipa ndi ndani kodi ndipo titsamona Brenda amene akulalayo ndithokoza kwambiri ngakhale sinamuone nawo koma chifukwa munaziperekeza mwamuona nawo ambuye akutsogolereni mwende bwino mundilole ndipite nyumbani kavume mutsale na ambuye ambuye akutsogolereni kwambiri Adada ngono Nyama Rosebet
ana flazibo tutiene tuende mbali mozi kutitisa sigenseo tieni usauti zaidi tieni tiende apite ndio sana na tazivina Maziwa,
Muwasenjira baba. Baba straight. Baba. Straight. Abale njani ngoma? Yapa sibasi. Yapa sibasi.
Kadigra